Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba lɛr liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ breaking news mi go̱o̱r ɔ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn bia kä mal. Breaking news ɛ banɛ liŋ ɛ kui̱ SPLM-IO kɛnɛ SSPDF. Ala diec ni South Sudan. Gua̱a̱th mi ca lat ɣöö cikɛ nyieny thi̱n cɛ tekɛ kuäär mi di̱i̱t mi ca näk. Ɛ jɛn daanɔ banɛ kuɛn kä jɛn jɔw ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam ŋäci min daanɔ deri la̱t nyuakɛ ni ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 24 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛ banɛ jɔw ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Bä thur nɛ bä yɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kuacä jɛ ram dan ti gua̱a̱th mɛ, but mi ca nööŋ kiɛ ca post mi go̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Guayɛ ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, kɛ riɛk dan ci tuɔɔk, riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Equatoria, kɛ jɔw dan ca nööŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ, ca kumɛ SPLA-IO ca jɛ ma̱k. Mi kua ma̱kni kɛ walɛ mɛk kɛn na rɛy wec kä Morobo County kä Central Equatoria, ca lat ɣöö ca Commander Lieutenant General maybe Santino Garang Awer Nhial. Santino Garang Awer Nhial wa jɛn ɛ ramdan la Lieutenant, wut ɛmɛ ca jɛ näk ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛnɔnɔ kɛ jɔwdan ca lat ca Commander Lieutenant General Santino Garang Awer Nhial ca jɛ näk ɛ jiec SPLA-IO kä Morobo County. Gua̱a̱th mi cikɛ nyieny thi̱n kɛ dec ni SPLA-IO ɛn ko̱r mi wa ko̱r mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ca dec ni SSPDF ca kä joc kä Morobo ɛ kumɛ SPLA-IO kɛ jɔwdan ɛn cä liŋ kiɛ mɛndan ɛn ca lat gua̱a̱th mɛni. So nɛmɛ cɛ tuɔɔk ala kumɛ SPLA-IO wa ci kɛn dec ni ti̱ti̱ ci kɛn kɛ ma̱k kiɛ ca ku ma̱k ni kɛ wa ci kumɛ mɛn ti piny, Doctor Riek Machar wa ci dec ɛmɔ, cikɛ nyieny rɛy wec kä Morobo. Ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö ni ciaŋ kä Morobo la ko̱r lɛ kɛn ɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ tëë ko̱r ŋuan lo̱ŋ te ca lat kɛ ti ca nööŋ kɛ ɛn ɣöö ba liŋ. Duundɛ ɣän täämɛ kɛ jɔwdan ca lat kumɛ SPLA-IO cikɛ te ko̱r kɛnɛ kumɛ SSPDF kä Morobo County, kä Equatoria, Central Equatoria, jɛn gua̱a̱thdan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n kä ca wut cɔal kɛ mɛ Santino Garang Awer Nhial jɛn ca jɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛ jɔw mɛ ca lat ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca riɛkdan ci tuɔɔk ca jɛ condemn ɛ international community kɛnɛ ni diaal kɔn ti la ji̱ human right ɛn ɣöö dee ko̱r dee jɛ cu ka̱p cuɔ̱ŋ kam SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF. Kɛ jɔwdiɛn ca nyɔk ɛ kuën SSPDF pua̱nykiɛn wa kɛn itin kɔn tin wëë gua̱a̱thdan ɛn ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n kä cantonment site diɛn. Gua̱a̱thdan la kä di̱n ɛ ŋi̱i̱c thi̱n ce̱tkɛ mëë cia ŋäcni walɛ ni ɣöö ca kumɛ SSPDF kɛnɛ Uganda People Defense Force ca kɛ ja̱k kä ɣöö bikɛ ji̱ IO kiɛ SPLA-IO bi kɛn kɔ ma̱a̱k ɛn wi̱ni. Ɛnɔnɔ koc la ko̱l la tuɔɔk ni ciaŋ jäk kɛn kɛ mɛ rɛy nhiali ɛn walɛ kɛ news dan ci tuɔɔk. Wa ca General ɛmɔ kiɛ Lieutenant General Santino Garang Awer Nhial ca jɛ näk ɛ rɛy ko̱r ɛmɔni. For more information ɛn go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ ciek kɛ gua̱a̱th ɛn bi gua̱a̱th ɛ wä na kɛ mi go̱r kɛ jɛn ɣöö ba tin kɔn la̱t kɛ rut in kä Morobo ba kɛ liŋ kɛ jɛ. Ban mɛn cä liŋ ɛ jɛn information ɛmɛ bä ti kɔ̱kiɛn bä kɛ nyɔk mi no̱o̱ŋä kɛ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.